perfecta. Algunas ranas tienen sangre verde, literalmente. En Papúa Nueva Guinea vive una rana llamada Litoria chloris, cuya sangre, músculos y órganos son de color verde brillante. Esto se debe a una sustancia llamada biliverdina, que en otros animales sería peligrosa, pero ella la tolera perfectamente. Un detalle único que la hace realmente especial. 5. Una ranita diminuta, con una voz que domina el bosque. La rana coquí, nativa de Puerto Rico, mide apenas 2 centímetros, pero su canto puede escucharse a más de 100 metros de distancia. Su famoso coquí es tan potente que se escucha por toda la selva durante la noche. Una de las voces más poderosas entre los animales pequeños. Y ahora dime, ¿quién iba a pensar que las ranas escondían tantos secretos impresionantes? Si te gustaría una segunda parte con más datos sorprendentes sobre estos pequeños gigantes del mundo natural, déjalo en los comentarios y lo preparamos a su ritmo. Esto fue Matices Vives. Sean felices y nunca dejen de maravillarse con el mundo.